Babam çoban dağdaydı. Babamnıñ ayvanları, yılqıları vardı, atlar. O, sayısı yoq. O, balalıqtan dedem çoban eken, babam babası. Ondan, onıñ yanında evlenen soñ da, evlenende de 300 baş ayvanı bar eken, qoyunı, atları çoq. Babamı kulak eteyler, sürgün ettiler köyden bizi, çıqardılar. Kvartirada oturıydıq, nede, Qaraçölde, greklerniñ içinde. Dağlarda qızlar yatıp qalqıp, o tütüni yığıp azırlaylar, arabadan ketireler oraya. Köyün başında edi. Anam da bar edi onda, alamlar episi onda ediler, tütünde, dize ediler yipe. İnege keçirediler, böyle sırıqlara dizip asaydılar qadınlar. Biz de bar edik, balonda yardım ete edik yapraqları açmaya. Bir gecede bomba tüşti emizniñ ardına, küçük soy eken, babam da azbarda gezey. Emizniñ de bu tarafı büyük bağçamız vardı, er türlü meyve vardı içinde. Saba qalqsaq, emizniñ ardına oymuş biraz, a direklerni able kesip kitmiş, oskolka. A babama bir şey olmadı. O azbarda, bir yanda evniñ ögüne, evniñ aşağısında da bağçamız. Evimizniñ ardına tüşti. Er gece anam bizim yerimize bile pencerelerniñ dibine qoya edi. Gene bombaladı, kündüz de. Biz balayıq, salıncaqta oynayıq. Evimizniñ ardında tuta salıncaq qurup, onda oynayıq. Bir de baqsaq, samolötlar geliy, eki-üç dene, qayalarnıñ yanından eki-üç dene bile yıltıray deyip baqayıq, bomba bıraqtılar. Azbarımızda da bir rumen gezey azbarımızda, aman evimizniñ ögüne bir evi vardı, onıñ uzarıp onıñ dibine yattı, o rumen. Anam da çapıp kite, qonşuya biz arayıp, biz evniñ ardındayıq, anam da qonşuya çapıp kite, evimizniñ üstünden abla-abla kesek topraqlar a bomba birinci bırağan taraftan keliy. Damımıznıñ üstünden keçip kite, anam da qonşuya kite biz arayıp. Yahşı anama da urulmadı. Evimizniñ içi topraq doldı, pencereler qarlap. Saba ketecegimizni biliy babam. Soldat söylemiş işmiş, emcemniñ evinde, qomşu abi yanımızda. Anama kelip söyleyince şüştim ben. Barıp bir-eki baş mal soyup ketireyik, çuvalından diye ağamdan kettiler. Köyü daa çıqmaylar, tegeran ketmişler. Köy bütün soldat sarılı eken. Köyden çıqmasın cemaat diye. Anladın? Qaytıp keldiler gece. Öyle de yatıp yuqladıq. Sobezanına saat altıda hap yurdılar. Evimizin nomerasını da bileyim, yedi edi. Bir soldat bir afta ögüne yazıp gezdi evleri. Nomeralar qoyıp. Yedi edi evimizin nomerası. Soñ o soldat da keldi. O yazan soldat da keldi, bizi alıp gitti maşinalarnıñ yanına. Tegaran un bar, bir de pişirdim, men aşamay olmayım, tuzsuz, yüreğim bulayım. Ağamlar aşadılar, olar aşadılar tuzsuz olsa da. Onda babam da işte o evde de bütün tayfamız o evde öldi. Balalar episi, bir kün biri, bir kün biri laf ete, laf ete öldiler. Anam o vaqıt tekaran ayaqta edi, anam parıq sertse, soñ bolnitsaya tüşti, şişti anam. Episi öldi, babam, babam birinci öldi. Birinci qar yağan gecesi. Ne payok, ne bir şey, ne iş, ne para, bir şey yoq. Quru kademnen ekimiz gezeydik. Besprizonda anam da bansiya tüşti. Kimse yoq. Ölmüş tavuq tapaydın, ne bileyim, bir yerde bir eşek ölse, çapay er kes. Ya öyle, bir şey bermey kolhoz. Bir dene yardım bermediler, bir dene. Soñ ağam kelen soñ, promısla açıldı, Palantış degen yerde. Onda neftenıy nede girdi, orada çalıştı. Onda bir dene böyle zemlânka yaptı, oyup tepeyi oydılar. O zemlânkanıñ içinde öyle yaşadıq işte. Onda etmek veriler gene. Raboçiye 600 gramm, izdivense 300 gramm etmek berediler. O etmegi istesen bir kereden aşa, bir sutka aç oturıysıñ, bir sabadan bir sabaya. O da tuz, tuz qoyaydılar da suva, qızlardan körüydik, büyüklerden, avratlar, qızlar çoqtı, biz balaydıq. Tuzlu su yapıp, o etmegi batırıp öyle aşaydılar, yürek tutsın diye. O etmek de bile etmek degil, a arış etmegi, arjinnoy. Başqa şey yoq. Ondan çalışıydılar cemaat. 600 gramm etmek sutkaya. Cenk köstermesin. Cenk degen şey ölüm demek. Qorqmaya bilmeydik amma, balaydıq da. İç qorqmaydıq.